Morning ndine Jack. Ne nkhani yathu ikutenga ku Colombia. Ni nkhani yaifupi koma yokhudza ngozi. Bambo uyu ndi woyimba wa ku Colombia. Dzina lake Yason Jimenez. Ali ndi zaka 34. Ndodziwika kwambiri kwawo ku Colombia. Yason amapita kukayimba. Anali ndi show pa 10 Saturday 10 January 2026 yemweyo. Amakayimba mu dera la Medellin usiku. Ndi anakwera ndege ndi gulu lake bandi yake. Anali yeyo ndi anthu ena 4 plus pilot ngati anthu 6 mu ndegemo. Ndege machoka ku Paipa mu dera la Boyacá. Ndati anapanga posti pa social media pake asananyamuke. Analemba kuti always humble because what God gives you he can also take away. Ananyamuka kukwera ndege. Anangoti yangokwera ndege kumene inangoti yangonyamuka itangokwera mmwamba. Inapezeka kuti ndege ija yagwa kuphulika, aliyese watani, aliyese wafera pompo, anthu onse 6. Emergency anabwera chani koma inali too late. Pilot, co-pilot plus anthu 4. Nde akupanga investigate kuti adziwe kuti chapangitsa ngoziyo ndi chani. Akuti Yason anayamba kuyimba ali mwana. Ali ndi zaka 7. Ndionena kuti ku Colombia ko ndotchuka kwambiri, ali ndalama zoyenda ndithu. Ndege yomwe anakwerayo ndi yake, yonoti anayigula mu 2022. Kuti aziyendera ma show awo chani. Tsono akuti chomweno china chatchuka kwambiri ndichonena kuti Jimenez yo kapena nditi Yason wakhala kudandaula kuyambira December. Ati wakhala kumanena kuti akumalota zoopsa. Usiku amangokhala ndi ma recurring dreams. Recurring dreams maloto kuti angobwerezeka ende maloto ake amakhala kuti wapanga ngozi ya ndege. Amauza anthu mpaka anapezeka kuti anapita pa interview pa Colombian TV station yochedwa Caracol. Anakafotokoza kunena kuti katatu konse ndakhala ndikulota ndili mu ndege koma ndegeyo kumagwa. Ati pena analota pilot akumuthokoza akuti akunena kuti oh boss thank you. Oh boss thank goodness you told me because something went wrong but I fixed it. Get in. Amuza takwere ndege. Ulendo wina auta analota atafa. Kena kunzimu wake ukuona pa news ndi pa social media kunena kuti akulengeza za imfa yake kunena kuti wafa pa ngozi ya ndege. Ndi akuti wakhala kusowa nazo mtendere mpaka anakanena pa interview kunena kuti ne ndumangolota ndafa pa ngozi ya ndege. Yekhaso nkunena kuti mwina ndiwoni ngito. Kenako basi kuzisiya mpamene amapanga plani yonyamuka pa ndegeso kuti akupita kukatani kukayimba. Mpamene no wapeze kuti wachita ngozi watani wamwalira. Nde video imeneyo ya interview imeneyo yakunena kuti ndikumangolota ndafa pa ngozi ya ndege ikupanga so trend yeti zomvesa chisoni. Wasiyana atatu ndi mkazi wake koma zomvesa chisoni kwa onse osati yekha nangasi munali anthu 6 onsewo ali ndi mabanja awo. Pena maloto ndiopsa. Maloto oti ukungowalota omwewo amadzakhala bewu umadzachita bejinga kuchita mantha kuti kodi malotowa akufuna unena kuti chani. Koma izo ndi zomwe zapangika kwa oyimba wa ku Colombia. Zikomo kwambiri.